Ititulong ti Kiangan Municipal Police Station at dan itisidong ti pamilya na ti mapukukaw mentally challenged individual manipod Bacoor, Cavite. Mapukpukaw sibut iti August 2021 ni Ariel Zeta. Iti June 22 na i-report iti Kiangan MPS ti barong individual nga agrikrikos iti barangay Hulongan. Inka gumaan dagiti pulis nga amuan ti pakabigbigan dagiti kapamilyana baban iti social media. Iti laang June 26 sinukunda isuna iti Kiangan MPS. Namuan na nakapasar ti lalaki iti depresyon kalpasan na pimusa iti maysa nga anak na ken pinanawan ti asawa na. Sipud August 2021, timanaw iti balayda asaka-saka naging gaan nakagteng ijay ifugaw. Nagyaman mo ti pamilya Zeta iti panangaywan nagiti pulis iti mapukukaw nga anak da.